On a bien sûr du tacte. Des veaux, des vaches, des moutons, du chamois, du brochet, du cygne, des lacs, des bergers, des forêts, même un glacier au diable vrai, du tabac, du blé, de la vigne. Mais j'avoue, un bon genevois m'a dit de petit air narquois, permettez qu'on vous interroge. Où sont vos fleurs, franchement? Il oubliait tout simplement l'avenant. Un fleuve, c'est en tous les cas de l'eau, qui coule à un bien joli niveau. Donc pour sûr, c'est pas le fleuve jaune. Mais c'est un doux, c'est tout gros bois. Tandis que ces bourgeois, eux, ils n'ont qu'un tout petit bout du Rhône. C'est comme il est à nous le Rhin, ce chant d'un peuple souverain, mais c'est tout faux. Car le Rhin déloge, il file en France, aux Pays-Bas, tandis qu'elle, elle reste là, la bonne norme. Faut un sérieux effort entre nous pour la suivre de bout en bout. Bien vite, on perd le courage. Au lieu de filer au plus court, elle fait de puissants détours, loin des bêtes, loin des villages. Capricieuse comme une horloge, elle aime à traînasser, à se gonfler, à s'élancer. Capricieuse comme une horloge, elle offre même à ses badauds des visions de Colorado, l'avenant. En plus modeste, bien évidemment, elle offre aussi des coins charmants, des replats pour le pique-nique. Et puis tout d'un coup, elle se met à faire des remous, comme une folle entre deux criques. Rapport aux truites, qu'un pêcheur guette, attentif sous la chaleur, un œil noir comme un œil de doge. Elle court avec des jolis frissons, c'est que ça la chatouille tous ces poissons, la bonne. Elle est née au pied du Jura, mais en passant par la Sarre, elle a su battre la campagne, que pour un rien de plus craignant de sort, elle se retrouvait sur le versant nord. Grand départ pour les Allemagnes. Elle a compris, elle a eu peur. Et quand elle a vu l'or de sa sœur, elle était en première loge, filée tout droit sur Holten, sur Yverdon, elle se dit pardon, la venange. Le nord, c'est un peu trop froid pour moi. Je préfère largement mon beau soleil gaudois. Et puis entre nous, je fréquente. Et la voilà qui prend son élan tout en se tortillant joliment. Laisser suivre sur la pente, mais la route est longue, il fait chaud. Quand elle arrive, elle est toute en eau, face au pays des Allobroges, pour se fondre amoureusement dans les bras du bleu léman, la venange. Pour conclure, il est bien évident qu'elle est vaudoise à 100%. Tranquillement, sans trop se presser, elle tient le juste milieu. Elle dit qu'il ne peut, ne peut. Elle fait tout à son idée. Et certaines étant dans leur main de l'eau, elle regrette, et c'est bien tout à son éloge, que ce bon vieux canton de Vaud n'ait pas mis plutôt du vin dans son eau. La venant.